mengikuti pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Syekhuna Abu Mudi. Selamat mengikuti. Ya Syekhona Syekh Abu Mudi, ya Ustadzana, ya Ustadzana, hafizakallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal muallif rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi. Amin ya rabbal alamin. Rabbi zidni ilma wa fahma wa alhiqni bis salihin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Nyoe ka laén lom. Dan masôk saboh jamaah daripada manusia di ateueh syabli. Ureuëng jameun le geujak kunjong para ulama nyang ka tingkat level atas. Nyan ureuëng-ureuëng lagée nyan biasa biografi gobnyan na di dalam. Nyoe mungken ka lheueh geupeugah likot, hana lé geupeugah sinoe. Fi maristan, rumah sakit jiwa. Sungguh dipenjarakan Syabli dalam maristan, dan sungguh menghimpun ia di antara dua tangannya, di hadapannya akan batu. Nyoe ka geutamong aneuk batée ikeue gobnyan lam peunjara di nanggroe Maristan, rumah sakit jiwa. Maka berkata ianya, geukheun teuk bak ureuëng trok bunoe, jamaah minan nas, "Man antum? Soe gata nyoe?" Faqalu, "Muhibbuka." Maka jawab mereka itu, "Orang-orang yang mencintai akan kamu." Nyoe ureuëng-ureuëng nyang sayang keu droen. Maka menghadap ianya Syabli di atas mereka itu dengan melontar mereka itu dengan anak batu. Rupanya aneuk batée geutamong ikeue nyan kon geubileueng ratéb. Ngon rhom-rhom ureuëng watée jak bak gobnyan. Maka berlarianlah mereka itu. Maka berkata Syabli, "Ma balukum? Bermula apa itu hal kamu, kamu dakwa cinta aku? Jika benar kamu, maka sabar olehmu di atas balaku." Nyang tuléh bah peunoh ureuëng cinta keu lôn, oh, kurhom ngon aneuk batée ka kaplueng. Meunyoe beutôi-beutôi kah cinta keupada lôn, ka theun, maken kurhom, maken ka peutoe laju. Ya. Tapike keu ureuëng awai. Dan bagi Syabli rahimahullahu taala na lagu saboh. Ya, lagu Teungku Syabli. Jadi ureuëng aulia pun na lagu, lagu karangan gobnyan. Jinoe peue ikheun lah, hak cipta. Ha? Na geucipta saboh syair, "Innal mahabbah lirrahman askarani, wa hal ra'aita muhibban ghairu sukran." Bahwa sungguh cinta bagi Allah yang bersifat Rahman dipeumabök ia akan lôn. Dan adakah engkau lihat seorang yang bercinta itu tidak mabuk? Ka nyoe lagée teujalak geutanyoe. Gobnyan lagée hi ureuëng mabök karena cukup tinggi amper cinta kepada Allah. Jadi dipeutamong lam rumoh sakét jiwa dianggap hana waras. Padahai kan ka peunoh that rasa cinta gobnyan kepada Allah hingga mabök. Geutanyong lom, na tom kakalon ureuëng cinta kepada Allah hana mabök? Meunyoe hana mabök, nyan gohlom beutôi-beutôi cinta kepada Allah. Lagée cinta hinoe donya cit. Meunyoe ka habéh gaih geutanyoe kepada sidroe-droe ureuëng nyang tagalak, nyan hana tathée droe lé. Karena di buku hanya si dia, di silop hanya sedia, ho nyang taeu. Kembali lom kepada ureuëng cinta kepada Allah, hana lé perasaan sapeue, hanya nyang na Allah. Sabe dua. Sabe dua. Si dia nyan jitapuho-puho nyang galak. Meunyoe mahabbah kepada Allah, hanya Allah si dia nyan. Mahabbah kepada ureuëng, ureuëng, ho nyang taeu ureuëng nyan. Meuhi teuh ureuëng mabök, itegur lé ureuëng hana deuh tadeungoe lé. Ho neujak buah, Hana seuôt. Ianggap teuk ka pungo, iculok lam rumoh sakét jiwa. Dan berkatalah sebahagian abid nanggroe Syam, "Bermula semua kamu itu akan bertemu Allah Azza wa Jal hal keadaan musaddiqan." Nyoe gata mandum meurumpok ngon Allah, mandum peugah beutôi droe singoh. "Wa la'allahu qad kadzabah," dan mudah-mudahan Allah sungguh geudusta, ya Allah, akannya. Bak Allah kon mandum. Geutanyoe tapeugah beutôi mandum. Droe teuh. Bak Allah kon mandum. Wa dzalika, dan bermula demikian, pakon taanggap droe beutôi bak Allah sulet, bahwa sungguh salah seorang daripada kamu, jikalau ada baginya satu anak jari daripada emas, senantiasalah salah seorang kamu mengisyarah ia dengannya. Dan jikalau ada dengannya jari cedera, senantiasa disom ia akannya jari. Pakon watée meurumpok ngon Allah peugah droe beutôi mandum. Padahai kadang-kadang Allah Taala geuanggap sulet. Geubandingkan sidroe ureuëng na aneuk jaroe sineuk sagai dari méuh nyan, ho nyang geutanyoe gob mandum ngon jaroe nyan. Meunyoe cedera, geusom. Meunan cit geutanyoe nyang hana beutôi kan han tapeuleumah bak Allah Taala, walaupun Allah Taala geuteupeue nyang tapeuleumah nyang beutôi. Yakni, bidzalika anna dzahab mazmum indallah wan nas yatafakharuna bihi, wal bala muzinah ahlil akhirah wa hum yastankifuna minhu. Geumaksud dengan demikian kata-kata abid ahli Syam bunoe, peue makna haba geuh nyan nyan? Bahwa sungguh emas dicela di sisi Allah. Meunyoe bak Allah hana yum méuh, sampai di Nabi Ibrahim geupakèk keu kalong asèe, ngon geutanda asèe, bèk icok igob, bèk meutuka. Dan manusia berbangga-bangga dengannya emas. Nyan maksud haba bunoe. Bala hiasan bagi ahli akhirat. Meunyoe ureuëng nyang ka toe deungon Allah, bala nyan galak geuh. Dan mereka itu, manusia, menolak daripadanya bala. Meunyoe ka bala, jak khanduri tulak bala. Aulia han geutem karena hiasan. Dan dikatakan orang bahwa sungguhnya pekerjaan terjadilah kebakaran di keudè Samalanga. Maka na ureuëng peugah bak Sari ka tutong keudè Samalanga dan hana tutong keudè droeneuh. Ha, rupanya nyan duek Sari As-Sakti na keudè saboh. Karena hana geularang dalam agama geutanyoe mita péng, mita keukayaan, mita rezeki, keu hana geularang lam agama kan. Na keudè Sari As-Sakti. Maka geukheun, "Alhamdulillah." Ya. Nyang ka mubalek lah. Hana tutong, "Alhamdulillah." Kemudian berkata ia, ka geukheun lé ureuëng ki bunoe, "Kaifa qulta alhamdulillah ala salamati wa mahtaraka dukanuka wa sallama." Kemudian berkata ianya ureuëng nyang jak peugah keudè ka tutong bak Sari, "Bagaimana kamu berkata alhamdulillah ateueh seulamat lôn keutiadaan muslimin laén?" Nyoe keuh gobnyan kheun alhamdulillah karena seulamat keudè geuh kan. Lheueh nyan geukheun keudroe geuh, "Bagaimana lôn kheun alhamdulillah ateueh seulamat lôn hana seulamat ureuëng laén?" Ya, ureuëng awai jeuet geupeuubat droe keudroe geuh lom. Ka teulanjur geukheun alhamdulillah karena seulamat keudè gobnyan, dudoe teuingat geuh, "Kiban lôn kheun alhamdulillah ka seulamat keudè lôn, keudè ureuëng laén ka abéh tutong." Fataba minat tajarah. Tobat ia daripada meukat. Nyan ban ureuëng awai. Hana meukat lé ju. Dan tarakal hanut baqiyata umrihi. Geutinggai keudè sepanjang umurnya. Taubatan wastighfaran. Karena taubat dan lakée ampun daripada katanya alhamdulillah. Ya, sikrek sagai. Alhamdulillah geuanggap dosa. Teunang geututong keudè gob. Nyan, nyoe ka geumarit Imam Ghazali. Maka apabila engkau perhati ini cerita, kamu ketahui secara pasti bahwa sungguh ridha dengan barang yang menentang keinginan itu tidak mustahil. Nyang keu nyoe cerita nyang ka likot, posisi ulama-ulama mandum rida dengan sesuatu yang hana disetujui oleh hawa nafsu. Hana mustahil kheun Imam Ghazali, bisa terjadi. Bal huwa maqamun azim. Nah, bahkan dianya rida dengan barang yang menentang nafsu, posisi nyang rayeuk daripada makam ahli agama. Dan kapan-kapan adalah demikian, itu mungkin pada cinta makhluk dan jatah mereka itu makhluk adalah demikian itu mungkin pada hak ureuëng cinta bagi Allah Taala dan jatah akhirat secara pasti. Nyan kan sabe neukalon, sebagaimana cinta kepada makhluk item lagée nyan, bak hal-hal yang mukhalafah hawa keu Allah pih jitem. Imkan min wajhaini. Peue nyang na bak makhluk mungkin terjadi pada Allah dari dua sisi. Satu sisi rida dengan alam. Rida seseorang dengan kepedihan bagi barang yang diharapkan dari pahala yang maujud, seperti rida dengan peutik dan bekam dan jieb ubat karena menunggu bagi puléh. Tasaba siat karena taharap mangat ukeue. Ureuëng jieb ubat, keumudian ureuëng peutik, ureuëng bekam, geutheun peudeh siat karena harap puléh ukeue. Yang kedua, rida dengannya sesuatu bunoe la li haddin wara'ah. Rida dengan sesuatu kan karena na bahagian di belakangnya. Meunyoe bunoe na bahagian di belakangnya, di belakang jieb ubat puléh. Hinoe hana, bal likaunihi muradan limahbubin wa rida lahu. Tetapi karenanya sesuatu itu murad bagi mahbub dan rida baginya mahbub. Hana nyang ditunggu-tunggu ukeue. Tok ata nyan geukeureujakan karena rida bagi Allah. Faqad yaghlibul hub bihaitsu yanghamiru muradul muhib fi muradil mahbub. Maka sungguh dikerasi oleh rasa cinta dengan sekira-kira karam mureut ureuëng mencintai dalam mureut ureuëng yang dicintai. Bak ureuëng nyang meucinta nyang muphom nyan. Ka karam rasa cinta geuhnyan murad daripada sesuatu nyang na bak geuhnyan dalam murad mahbub. Ka diatô. Nyoe lagée cerita bunoe kon nyoe meunan kan? Ka geuatô lé Allah keu geuhnyan. Sakét 30 thon ciret. Posisi geuhnyan teuh nyang cinta Allah keu geuhnyan meunan cinta geuhnyan keudroe. Hana peureulée lakée doa lé beupuléh, hana jép ubat lé. Tanyoe bék peugah-peugah meunan. Nyoe cerita posisi ureuëng nyang ka trok darajat nyan. Tanyoe mantong bak posisi payah meu-ubat. Itu ka 5 uroe ka hana bu, hana sapeue, ka hina lam tiga. Peugah nyoe lôn amai surah Ihya. Makam geutanyoe, bék tuwoe. Tanyoe mantong makam pajoh bu, sôk bajée, manoe, toh iek, toh ék. Ka kutub. Meunyoe ka lagée nyan, ka ngop cinta muhib dalam cinta mahbub, maka nalah nyang paleng mangat sesuatu di sisi ureuëng nyang ka lagée nyan, ka karam murad muhib dalam murad mahbub, geumbira até mahbub. Ureuëng lagée nyan hana geukira lé keu até droe geuseunang, nyang peunteng seunang até ureuëng nyang geuhnyan cinta. Nyan adat i donya keumeunan cit. Nyoe tanyoe sayang that keu peurumoh, droe teuh hana silop, ijih yuboe silop kan tabloe. Tabloe buhan. Meunyoe meunan di geutanyoe, ureuëng nyang ka toe ngon Allah lagée nyan cit. Nyang paleng lazat sesuatu beuseunang até mahbub dan ridhanya mahbub dan tembus iradahnya mahbub. Walau fi hilaki ruhi. Ha, walaupun pada binasa rohnya. Ka maté, ka keu maté. Nyang peunteng seunang mah, teungoh malam hawa apa? Nyang bak ureuëng pidato, u muda. Lincah ugroe. Si mahbub geutanyoe hawa lincah u, ta-eu jeuem poh 12. Kan taéh, tabeudôh kan? Ha, tangah aju pat na bong meurhot ka maté. Wa hadza Kama qila, fama li jarhin illa idza ardakum alamun. Wa hadza mumkinun ma'al ihsasi bil alami. Maka tidak bagi luka apabila dipeuridha ia luka akan kamu, itu pedih. Geutanyoe luka tapi seunang teuh, nyan hana lé sakét. Luka ka ubé raya ka, tapi na seunang lam até, hana sakét. Karena mungkin nyang peuluka nyan si mahbub. Itu ti nyan teuh. Ha? Ka luka ka teubiet darah, tapi hana, mungkin, wa hadza mumkinun. Ini mungkin terjadi. Ma'al ihsas bil alami, beserta merasai dengan pedih. Tapi hana lé pedih. Wa qad yastaulil hub bihaitsu yadhasyu an idrakil alami. Dan kadang-kadang dikerasi oleh rasa cinta dengan sekira-kira dahsyat, tahe gante daripada memperdapatkan kepedihan. Nah, watée brat that rasa cinta, ka peudeh hana teurasa lé. Fal qiyas wa tajribah wal musyahadah dallah ala wujudihi. Maka kias, tes, deuh kalon, dalil menunjuki di ateueh wujudnya. Nyan hana payah komen lé nyan. Tates jeuet, takalon jeuet, tabandeng ngon peue laén jeuet, asai na rasa cinta gadôh peudeh. Maka karena lagée nyan, kias, tajribah dan musyahadah ditunyok di ateueh wujud ata nyan, hana pantas bahwa diingkar akannya oleh si man yang difakit ia man daripada dirinya. Na sidroe ureuëng watée geutes gobnyan hana item. Adak ureuëng nyang galak that gobnyan cutiet sakét lagoe. Peue cit geupeugah lam kitab hana sah, ka keuh neuiem droeneuh. Neuiem droeneuh siat. Bék neukomen lé droeneuh. Neudeungoe mantong komen ureuëng laén. Bahwa rasa cinta nyan dapat menghilangkan, mungkin di droeneuh hana ngob lom. Nyoe meunan? Bék rasa cinta peue han peudeh. Nyoe cerita nyoe kon ureuëng ka ngob, bék cinta tupée. Bék cinta nyang ka ngob. Tupée cinta keu u kan? Tapi gurée. Li'annahu innama faqadahu li faqdi sababihi. Karena ureuëng nyang lagée nyan hanya saja hana geurumpok lagée nyan karena fakét sebab. Dan dianya sebab itu berlebih-lebihan cintanya. Hana ngob lom, hana ngob cinta, bacut baru cinta, peue han peudeh. Dan ureuëng nyang hana geurasa perasaan cinta tidak mengenal ia akan ajaibnya. Nyoe ureuëng nyang hana geutuoh meucinta lom, peue-peue nyang ajaib dalam meucinta nyan hana geuteupeue. Maka bagi ureuëng nyang ka meucinta itu le that keuajaiban nyang rayeuk, jauh daripada barang nyang ka lheueh kamoe wasaf. Nyang kamoe peugah nyan ubit mantong. Le that laén-laén lom nyang ajaib, nyang rayeuk-rayeuk keupada ureuëng nyang meucinta deungon Allah. Wallahu a'lam. Ya Syekhana, ya Syekhana, Syekh Abu Mudi. Demikian telah kita ikuti bersama pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Syekhuna Abu Mudi. Sampai jumpa pada episode berikutnya. Syekh Abu Mudi, ya Ustadzana, ya Ustadzana, hafidhakallah.